Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Аслан Бжания ӕрӕвнӕлдта президенты хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Сухумы уагъд ӕрцыд инаугурацийы церемони. Америкӕйы Иугонд Штаттӕ Гуырдзыстоны дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнынц се фсӕддон биологон программӕ. Уӕлахизы бонмӕ Национ музейы байгом Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 75 азы боны цытӕн экспозици. Абхазы уагъд ӕрцыдис ногӕвзӕрст президент Аслан Бжаниайы инаугураци. Карантинон мадзӕлтты тыххӕй цытджын церемонийы уагъд ӕрцыд ӕнӕхсӕнады минӕвӕрттӕй ӕмӕ журналисттӕй. Уым уыдысты ӕрмӕстдӕр оператортӕ ӕмӕ нывисджытӕ. Церемони комкоммӕ эфиры ӕвдыст цыдис бынӕттон телеуынынады. Абхазы ногӕвзӕрст президент Аслан Бжания ӕрывнӕлдта президенты хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Инаугурацийы церемони уагъд ӕрцыд Сухумы, Абхазы сӕргълӕууӕджы администрацийы конференц-залы. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн бакӕнгӕ карантинон мадзӕлтты аххосӕй церемони уагъд ӕрцыд ӕнӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй уазджыты ӕмӕ ӕнӕ ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй. Уагъд не рцыд егъау церемони дӕр. Инаугурацийы хайад райстой депутаттӕ, конституцион ӕмӕ уӕлдӕр тӕрхондӕтты тӕрхонгӕнджытӕ, дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕй церемонийы хайад райстой ӕрмӕстдӕр нывисджытӕ ӕмӕ видеооператортӕ, кӕцытӕ инаугурацийы церемонийы ӕвдыстой комкоммӕ эфиры. Ног сывзаргӕ президент ард бахордта Абхазы Конституцийыл. Одной из первостепенных задач для меня, как главы государства, является восстановление доверия общества к власти. Добиться такого результата возможно только работая честно и открыто. Все, кто будут приглашены на работу в систему исполнительной власти, обязаны понимать, что должность министра, руководителя органа государственного управления – это не привилегия, а высокая ответственность перед гражданами страны. Ныры онг Абхазы президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Валерий Бгамба ног сывзаргӕ президент Аслан Бжаниайӕн радта президентон символтӕ, штандарт ӕмӕ мыхуыр, паддзахадон гербы нывимӕ, кӕцыйыл фыст ис Республикӕ Абхазы президент ӕмӕ ма ноджыдӕр иу атрибут – ӕхсаргард. Кӕцы бӕлвырд кӕны президенты роль куыд Абхазы Республикӕйы гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг, афтӕ. Ног сывзаргӕ президентӕн ма лӕвӕрд ӕрцыд Абхазы национ лӕдзӕг Алабаша, кӕцы нысан кӕны паддзахадон куырыхондзинад. Хуссар Ирыстоны президент арфӕ ракодта Аслан Бжаниайӕн, Абхазы президенты хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ официалонӕй кӕй рывнӕлдта, уый тыххӕй. Цытджын церемонийы Бибылты Анатолийы арфӕйы фыстӕг бакаст Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Республикӕ Абхазы Боцаты Олег. Результаты мартовских выборов наглядно продемонстрировали общественное признание ваших заслуг перед народом Республики Абхазия, его высокое доверие и поддержку вашей программы, направленные на всестороннее развитие страны и отвечающей чаяниям ее граждан. Со своей стороны хочу заверить, что мы настроены на дальнейшее развитие осетино-абхазских межгосударственных отношений, на упрочнение их правовой базы, насыщение взаимовыгодными проектами сотрудничества. От всей души желаю вам, уважаемый Аслан Георгиевич, крепкого здоровья, новых достижений и реализации всех намеченных планов, направленных на процветание Республики Абхазия, а братскому абхазскому народу мира и благополучия. С самым высоким уважением, Анатолий Бибилов. Ӕмгъуыдӕй раздӕр Абхазы президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты дыууын дыккӕгӕм марты. Ныхмӕлӕуды акциты фӕстиуӕгӕн оппозицийы тыхтӕн куы бантыст, раздӕры президентон ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ растыл нӕ нымайын, уый фӕстӕ. Уый фӕстиуӕгӕн Рауль Хаджимба барвӕндӕй ацыд президенты бынатӕй. Ног президентон ӕвзӕрстыты фӕуӕлахиз оппозицийы лидер Аслан Бжания, кӕцыйы тыххӕй схъӕлӕс кодтой ӕвзарджытӕн сӕ 56 процентӕй фылдӕр. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Коронавирусы инфекцийы аххосӕй дунейы сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ Гуырдзыстон дарддӕр дӕр кусынц биологон хӕцӕнгӕрзты арӕзтадыл. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады официалон минӕвар Мария Захарова йӕ брифингы рӕстӕджы куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕсарӕнты америкаг лабораторитӕн сӕ бон у ӕмӕ кусой растдӕр ацы фӕдыздӕхӕны. Америчы Иугонд Штаттӕ сӕ биологон ӕндӕвдад тыхджындӕр кӕнынц Гуырдзыстоны ӕмӕ Советон Цӕдисы бӕстӕты территоритыл, банысан кодта Уӕрӕсейы фӕсарӕны хъуыддӕгты министрады официалон минӕвар. Ӕрвылкъуырион брифингы уый банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕсарӕнты Америчы Иугонд Штатты биологон лабораторион центрты нысан гӕнӕн ис ӕмӕ уа бактериологон ӕхсӕнгарз аразын. Цы нысан кӕнынц хъуыддаг? Ӕппӕтдунеон пандемия ӕмӕ йӕ ныхмӕ ӕппӕт бӕстӕты архайдмӕ нӕ кӕсгӕ, Америчы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ Гуырдзыстон архайынц бактериологон ӕхсӕнгарз саразыныл. Растдӕр афтӕ бамбарӕн ис Захаровайы хъусынгӕнинагӕн. На территории Грузии, в пригороде Тбилиси, функционирует Американо-грузинский центр общественного здравоохранения имени Ричарда Лугара. Мы о нем очень много раз говорили. Данный лабораторный комплекс официально включен в состав американской военной системы глобального контроля за распространением инфекционных заболеваний наряду с подобными структурами в ряде других стран. Более того, по имеющейся информации, там совсем недавно вновь побывали высокопоставленные представители Пентагона, предлагавшие грузинским властям расширить диапазон проводимых исследований. Между тем, нельзя исключать, что в подобных референс-лабораториях американцами в третьих странах ведутся работы по созданию и модифицированию различных возбудителей опасных заболеваний, в том числе и в военных целях. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстонӕн ацы информаци у тынг ахсджиаг, уӕлдайдӕр та уый хынцгӕ, ӕмӕ ахӕм лабораториты гӕнӕн ис, ӕмӕ уагъд цӕуой басгарынӕдтӕ алыгъуызон тӕссаг низтӕ фӕзынын кӕныны фӕдыл. Гуырдзыстоны уӕвӕг америкаг лаборатори Лугара ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс территорийыл. Мах хорз зонӕм Гуырдзыстон куыд ницӕуыл ауӕрды, нӕ республикӕйы фӕдыл дзырд куы фӕцӕуы, уӕд. Деятельность лаборатории Лугара, которая расположена в Грузии, и других биологических объектов, связанных с Министерством обороны США, она, конечно же, вызывает повышенное беспокойство как у Российской Федерации, так и у Южной Осетии. И те всплески различного рода эпидемий, которые мы наблюдали за последние 5-6 лет в нашем регионе, они, конечно же, многие из них связывали непосредственно с деятельностью этой лаборатории. Уӕлдайдӕр та ныры рӕстӕджы ӕппӕт дунейы дӕр коронавирус куы апырх, уӕд ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн тынг ахсджиаг у, Гуырдзыстонимӕ нӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уый. Именно тот факт, что нашим властям удалось своевременно перекрыть границы, прежде всего со стороны Грузии, нам удалось избежать появления случаев инфицирования, собственно, на нашей территории. Гуырдзыстонӕн йӕхимидӕг дӕр адӕм иумӕ дыууӕ хатты нӕ ӕвдыстой сӕ катайдзинад. Ӕгӕрыстӕмӕй рацыдысты митингтӕм дӕр, фӕлӕ сын сӕ хъуыды хъусгӕ дӕр ничи фӕкодта. Гуырдзыстоны геополитикон къухдариуӕгады хъуыды сӕ нацийы ӕнӕниздзинадӕй дӕр у ахсджиагдӕр. Гаглойты Карина, Тыбылты Алан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй арӕзт цӕуынц Цъинагары хъӕуы централон уынгтӕ. Уыдон ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Ахӕм куыстытӕ ма баконд ӕрцӕудзысты Гъдулет ӕмӕ Дзукъаты хъӕуы. Цъинагары уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Скъуыддзаг цӕуы Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕтӕй сӕ иу. Ам ӕрӕвнӕлдтой хъӕуы уынгты арӕзтадмӕ. Уыдон уыдысты ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕ ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та къӕвдабонты. Фарста скъуыддзаг кӕныны нысанӕн цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацийы къухдариуӕгадмӕ. Ныр уынгты змӕлы техникӕ ӕмӕ ам конд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Куыстытӕ сӕвӕнч Ленингоры фӕрӕзтӕй ӕмӕ сӕ алывынг дӕр хъуамӕ саразӕм, ӕнӕ сӕфтӕ хъуамӕ схуыр кӕнӕм иууылдӕр, сӕ мусор сын ӕмбырд кӕнӕм, ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ нӕ хуыр калӕм. Хъӕцмӕзты Варладик ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыстыты гуырахст у егъау. Хъӕуы уынгты быронкалӕн урнӕтӕ кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн уынгтӕ ис бырон дӕр. Ныр сӕ ӕфснайынц цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Уынгтӕ цалцӕггонд куы фӕуой, уӕд сыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты быроны урнӕтӕ. Уыдон ныридӕгӕн дӕр сты ӕлхӕд. Афтӕ ма рухсы цӕджындзтӕ дӕр. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой азы кӕронмӕ. Январы сӕ райдыдтам 23 километр сӕвӕн чилимӕ. Инджы где-то иу дыууӕ километр уже сӕттӕ у. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ райгонд сты сӕ проблемӕмӕ ахӕм стыр хъусдард здӕхт кӕй ӕрцыд, уымӕй. Ныр сын фадат уыдзӕн хӕрзарӕзт уынгтыл цӕуынӕн. Мӕнӕ нӕ фӕндӕгтӕ уже зӕрдӕ сӕ рухс кӕны тынг. Къӕвда бон ӕддӕмӕ нӕ рахызтаис. Тынг цъыфыдысты ацӕуӕн дзы нӕ уыди. Адон иуылдӕр цӕуынц нӕ президентӕй. Мӕ йын стыр бузныг. Ам дӕ къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр тыхджын хорз сты. Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Васили куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ма хур калд ӕрцӕудзӕн Гъдулет ӕмӕ Дзукъаты хъӕуты уынгтыл дӕр. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дунейы бӕстӕты коронавирусы пандемийӕ ивындзинӕдтӕ бахаста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бон банысан кӕныны хъуыддагмӕ. Уӕлахизы цытӕн иу бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацыдысты нӕ республикӕйы Национ музейы дӕр. Ныр музей у хгӕд, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ уым конд ӕрцыд хъайтарты номыл экспозици. Ӕрӕввахс кӕны нысаниуӕгджын бӕрӕгбон Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бон. Уӕрӕсе ӕмӕ Советон Цӕдисы бӕстӕты ӕмрӕнхъ Стыр Уӕлахизыл 75 азы цы хӕсты бон нысан кӕндзысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Хъыгагӕн, карантины фӕстиуӕгӕн ивд ӕрцыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Алы аз дӕр-иу Уӕлахизы боны цытӕн Национ музейы уагъд ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Карантины фӕстиуӕгӕн музейы дуӕрттӕ сты ӕхгӕд, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ ам уӕвынад кӕны хӕстон кады хайад. Здесь у нас участники Великой Отечественной войны. Естественно, здесь не все 20 тысяч, но очень малая часть из них. Сюда очень часто приносят фотографии своих дедов и прадедов, и чтобы как-то увековечить их память, мы вот сделали им маленький стенд. Вот, естественно, не вместить все эти 20 тысяч человек, но мы как-то стараемся, чтобы никого не обделили, потому что с каждым годом вот этот стенд меняется, то есть меняются лица. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ ӕмӕ хъайтарты хуызистытӕ, фронтӕй сӕ фыстӕджытӕ, дыккӕгӕм дунеон хӕсты хайадисӕг хӕстон техникӕйы макеттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ равӕрд ӕрцыдысты ацы хайады. Алы аз дӕр музейы равӕрд ӕрцӕуынц ирон нывгӕнджыты конд нывтӕ. Се хсӕн Тугъанты Махарбеджы, Санахъоты Барисы ӕмӕ ӕндӕрты конд нывтӕ дӕр, кӕцыты ӕвдыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕ ӕмӕ иуыл зындгонддӕр хӕстон цаутӕ. Один из ярких личностей Великой Отечественной войны также является герой Советского Союза Мамсуров Хаджи Умар Джиорович. Он был известным разведчиком, подпольное его имя Оксанти и Фебер. О нем написал книгу Эрнест Хемингуэй «По ком звонит колокол». Вот эта книга была посвящена Мамсурову, потому что он был его другом. И вот все эти рассказы, которые он рассказывал Эрнесту Хемингуэю, потом легли в основу этой книги. Вот также его называли отцом ГРУ, потому что он один из первых людей, который вот организовал именно разведческую деятельность. У нас 34 героев Советского Союза. Уроженцами Республики Южная Осетия являются 8 из них. Вот первый герой Советского Союза это у нас Кочиев Константин Георгиевич. Он активно принимал участие в освобождении Керчи, в Севастополе, Одессы. Вот, и, как известно, он первый человек, который придумал взрывать на ходу с катера вражеские подводные лодки. Вот, и вот эту операцию назвали «Джигитовка над минами». Хуссар Ирыстоны Национ музей у Цхинвалы зындгонддӕр бынӕттӕй сӕ иу. Музейы ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд горӕты центры, кӕцы цытджын ӕгъдауӕй байгом 2015 азы. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы музейы фондӕн раконд ӕрцыд стыр зиан. Чи фесӕфт, уыцы экспонатты хсӕн сты дӕсӕм ӕнусы арӕзт экспонаттӕ. Афтӕ ма ӕхсӕнгӕрзты коллекцитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Оконойаг триптих ныры рӕстӕджы ис Гуырдзыстоны. Хуссар Ирыстон бирӕ азты архайы йӕ раздахыныл. Ацы фарст раразмӕгонд ӕрцӕуы ӕхсӕнадӕмон фӕзуӕтты дӕр, фӕлӕ нырма нӕ къухы ницы ӕфты. Тыбылты Эльвира Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. На телеуынады алӕвӕрд Большое интервью уазджытӕ вӕййынц зындгонд адӕймӕгтӕ. Ныр йӕ уадзӕг Тыбылты Алан сфӕнд кодта курдиатджын фӕсивӕды фӕдыл алӕвӕрдты цикл саразын. Йӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у чысыл гений Дзабиты Денис. Программӕ Большое интервью-йы автор ӕмӕ уадзӕг Тыбылты Алан проекты фӕлгӕтты цӕттӕ кӕны алӕвӕрдты цикл Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕды фӕдыл. Абоны алӕвӕрды уазӕг суыдзӕн хуссарирыстойнаг ӕвзонг гений Дзабиты Денис. Менталон арифметикӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, фыццаг уӕлахизтӕ ӕмӕ къуыхцытӕ ӕппӕт адӕттыл дзырд цӕудзӕн абоны алӕвӕрды. Меня мама отвела в ментальную арифметику на пробные уроки, потом мне там понравилось, потому что это... Это в Владикавказе? Да, это было в Владикавказе. Потом я сказала, что мне нравится, я хочу туда идти. Цхинвайлаг астаздзыд лӕппу Дзабиты Денис йӕ зонд ӕмӕ йӕ арӕхстдзинадӕй фӕндаг ссардта сӕдӕгай адӕймӕгты зӕрдӕтӕм куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Алӕвӕрды уалдзӕг Тыбылты Аланыл дӕр бандӕвтой чысыл Денисы диссаджы миниуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Почему именно Денис Джабиев? Все-таки хочется даже в этой программе «Большое интервью» связать поколения. То есть мне хочется, чтобы взрослые люди знали о том, какая у нас молодежь на самом деле талантливая. Вот именно в частности, не в целом, что у нас талантливая молодежь, а показывать этих людей. И на самом деле очень интересно рассказывать про людей, которые достигли каких-то результатов, будучи еще совсем юными, да, и не просто показывать, что они вот такие результативные люди, а вообще какие они люди, как они растут, как они шли к этому успеху. Это, мне кажется, очень важно. И поэтому мы решили сделать про Дениса Джабиева. Мне кажется, получилось очень хорошо. Дзабиты Денис ӕнцонтӕй скъуыддзаг кӕны вазыгджын дӕнцӕгтӕ. Уый рахонӕн ис удгас калькулятор. Хӕдӕфсарм чысыл лӕппу Хуссар Ирыстоны кад бӕрзонд систа менталон арифметикӕйӕ дунейы чемпионаты, кӕцыйы хайад истой 40 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ 4000 хайадисӕджы хсӕн Денис бацахста ӕртыккаг бынат. Йӕ абоны интервьюйы ӕвзонг гений Тыбылты Аланӕн радзурдзӕн йӕ фӕндты ӕмӕ йӕ бӕллицты фӕдыл, математикӕйы ерыстӕм йӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕны ӕмӕ йӕ тасыл куыд фӕуӕлахиз вӕййы, уыдӕттыл. Расскажи, как у тебя получается считать все в уме? Вот что происходит у тебя в голове, когда ты это считаешь? Я запоминаю цифры и потом их прибавляю. В уме? Да. Ты их визуализируешь, то есть ты их видишь или? Я их представляю, потом их прибавляю. Угу. Чысыл генийы фӕдыл алӕвӕрдмӕ уӕ бон бакӕсын уыдзӕн дыууын фыццаг сахат ӕмӕ дыууын минутыл алӕвӕрд Йогу ТВ-йы фӕстӕ, улӕфт боны та интернеты ӕмӕ нӕ социалон хызӕгты. Биазырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.